Jeffrey Chang, bonzour. Ou kandida pou le prosenn eleksion minisipal antan ki indepandan. Pou bann internot ki pe get nou, kapav zis rapel nou dan ki rezion ou pe poz kandida kom indepandan? Bon, rezion, normalman, dan lapolitik, kouma nou dir, sirkonskripsion nimero 1, me li departaze mintnan pou le minisipal, mo pou dan le Ward 3. Ward 3 ki regroup ki landrwa, e dir nou kifer ou'nn desid pou al dan sa landrwa la? Bon, li regroup Rezidans Vallée d'Hille, Bain des Dames, Les Salines, Cassis, e La Butte, e Venus, li anvlop tou sa landrwa la. E pou ki rezon sa rezion la? Parski mo enn anfan ki pran nesans a Rezidans Vallée d'Hille, e mo'nn grandi la, donk se, kouma nou dir, mo lonbril anter la. Ki'nn pous ou pou angaz ou dan sa vwa politik pou et kandida pou le minisipal? Ki bann sanzman ou trouv bizin ena dan sa bann rezion? Bon, bann sanzman deza, kouma nou trouve, malerezman, e kouma mo dir touzour, mo pa la pe pou kritike, me mo la pou aport bann solision, e pou nou kapav gagn enn meyer avenir. E kouma nou trouve, de nos jours, nou bann infrastriktir sportif inn et abandone e mal antreteni, e seki fer nou bann zenn ki zordi dekouraze par le mank d'infrastriktir e d'ankadreman, e ki malerezman pe al tom dan bann fleo. E sa, mwa, sa fer mwa dimal. Kan nou pe koz fleo, nou kone an se moman, toulezour nou trouv bann video pe sirkile kot nou trouv ladrog parmi ki pe fer bann zenn tom dan bann larout pa korek, ki, par exanp, solision petet ki ou kapav propoze antan ki enn om de terin? Bon, dabor, mo anvi dir enn koze ki tre rar mo'nn dir li, me mo pou dir li. E mo krwar mo enn de bann personn le mie plase pou kapav koz ladrog, parski pandan 9 an, mwa ek mo madam, nou'nn viv enn lanfer. E atraver enn nou zanfan ki malerezman droge. Se pou sela ki, sorry, enn tipe emi, hein. Se pou sela ki sa pous mwa touzour, e mo pwin for, se atraver le spor, atraver le sosial, ki nou kapav redres, esey aport enn plis pou kapav ed sa bann zenn la pou pa tom ladan. E se bann rezon ki'nn pous ou pou vinn dan lapolitik. Parmi, mizapar fleo kont ladrog, ki bann solision petet ou pou aporte pou amelior rezion kot ou pe poz kandida? Bon, dabor, seki mwa mo anvi, se la reedikasion de tout un chacun. Edikasion, se pa ki mo pa pe dir lekol, non, me la reedikasion sivik, e sak dimoun bizin responsab. Donk, si demin, mwa, mo pe marse, mo trouv enn dimoun inn zet enn papie, mo pa bizin al dir li, "E, ou'nn zet ou papie." Si mo kapav ramas li, mo met dan enn poubel, se deza enn bon aksion. E se atraver sa reedikasion la ki mwa, mo anvi ki sak personn santi li responsab, e se pou koumsa ki nou pou kapav ena enn landrwa, enn lavil meyer e prop. Me se sa ki'nn pous mwa enn tipe pou partaz enpe mo konesans, parski mwa, kouma, sa fer dezane e dezane ki mo enn om de terin, e bon, mo pa'nn la pou fer bann piblisite, me kan mo asize e mo reflesi mo parkour, a se moman ki mo'nn rann mwa kont, me kifer mo pa met sa an pratik, an aport sa pou lezeleksion minisipal, e petet sa pou enn plis e kapav inspir lezot osi pou fer lemem travay ki mo anvi fer. Ou finn emosione, ou finn evok enn parti, mo pa pou dir ou al dan le non diskitab, seki ou panse kapav koze pou koze. Ou finn dir ki ou ti ena enn zanfan, zisteman, ki ti tom ladan. Mo kone li enn konba ki pa fasil pou bann paran. Kouma ou'nn fer pou sirmont sa? E zordi, mo trouve li parmi enn de bann main zafer dan program ki ou pou amene pou eleksion. Bon, dabor, mwa, antan ki paran, mwa avek mo madam, nou'nn krwar touzour dan lapriyer, e seki samem kapav dir inn sov nou, se lapriyer, priye, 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 san are, e nou pa'nn rezet zanfan la malgre so defo. Donk, si nou ti rezet li, li ti pou santi li pli rezete. Donk, nou, seki nou'nn fer, se nou'nn donn li ankor plis datansion, e apartir de la ki li'nn pran konsians, ki li'nn trouve, si li kontigne, li pou perdi nou, e se la ki li'nn pran ladesizion, li'nn sanze, li'nn arete. E mo dir Bondie mersi pou sa. Nou ti pe koze enn tipe off record, la mo amenn li on record, ou logo se enn abey. Wi. Larezon ki fer ou'nn swazir sa abey la? Larezon ki fer mo'nn swazir enn abey, boukou dimoun kan zot dir mwa, "Me to logo abey, to pou pik dimoun." Mo dir, "Non, zame. Enn abey, si ou pa lagas li, li pa pou pik ou." Donk, kan mo'nn lir lor enn abey, se kwa so travay? Enn abey, dan enn zour, li kapav raport enn ti kwiyer nektar. Donk, li pa boukou pou nou imin, me kan nou get enn abey, avek enn kwiyer nektar, me kantite abey, kan zot met tousala, e li vinn boukou. Mwa ki fer abey, abey, li ale, li al rant dan bann fler, li al tir nektar, li aporte dan so ris, a se moman, li aport le bienfe, seki li vinn dimiel pou tou dimoun fer sa. Mwa, mo anvi et kouma enn abey, al tir bann problem, aport li kot bizin, dan sekter ki bizin, nou travay lor la e nou fer li vinn enn sikse, enn reisit, parey kouma sa dimiel la. Vwala larezon ki fer mo'nn swazir enn abey. Larealite politik ve ke sa minisipal la, li enn tipe partikilie. Nou trouv bann gran parti ki finn retir zot, kom le MSM, kouma PMSD, e nou trouv le gouvernman an plas pe dir se enn minisipal gagne davans. Larealite di terin ve ki bann kandida indepandan, zot pena mem mwayin ki le gouvernman avek so bann kandida ki li pe mete. Kouma zot viv sa, zot, antan ki kandida indepandan? Kouma zot fer zot kanpagn? Kouma zot kapav investi pou tous maximum dimoun? Bon, dabor, mwa, sinserman, finansierman, mo pa pou kapav fer parey kouma le gran parti. E mwa, mo pe servi bann platform e rezo sosio, tel ke Facebook pli boukou, parski depi mo itiliz Facebook, mo pas boukou de mesaz e boukou de mesaz inn pase e boukou d'avansman inn arive par sa. E donk, mo swazir le platform Facebook pou mo fer mo kanpagn, e plis de tanzantan lor terin. E li vre ki nou pa pou kapav rivaliz avek bannla finansierman, me nou kalite deza ase for. Kan enn dimoun ena enn kalite e li ena enn bilan, e mwa, mo pou vinn lor, si to permet mwa, mo pou vinn enn ti bout lor mo bilan. Kan mo'nn asize, mo'nn reflesi, lerla mo'nn trouv mo bilan vreman gran. Fode kan mo'nn lans mwa dan minisipal ki mo'nn al asize, e bann dimoun inn fer mwa remarke, parski ki fer, parski kan mo fer kiksoz, se san rien d'atann dezot. E donk, se pou sela ki mo pa rann mwa kont. Me kan, apre, vreman, kan mo asize, mo retourn lor mo karyer sosial ki mo'nn fer, la mo'nn trouve ki vreman mo'nn fer boukou de soz. E se pou sela mo'nn dir, be, si mo'nn kapav fer boukou de soz dan lepase, me poukwa pa aport ankor plis pou lavenir? Parmi ou bann diferan akonplisman, mo'nn trouve lor paz Facebook, par exanp, Jeffrey, li met enn post, li dir enn zafer pa bon, anplas nou trouv debroulman deroule, bann al repar problem. Bon, se resaman, ti koz enn problem semin. Donk, ou ena enn sertenn rezo dimoun ki swiv ou. Wi, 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 se vre. Mo ena enn bann rezo. Ou kone, mo pou retourn enn tigit lor enn parol mo defin papa. E se sa zordi ki pe fer de mwa enn kalite. Li ti dir mwa, aprann fer dimoun konn twa, kontan twa, to laport pou res touzour ouver. E sa, zordi vreman, par mo bonn konplezans, bonn manier, e dimoun kontan mwa, e kot mo rod enn servis, zame mo'nn gagn refi, e se pou sela, ninport ki laport ki mo tape, travay la fer instantane ou dan le zour a venir, e se sa ki fer de ma fors osi. Sa kanpagn la, li pou marke osi boukou par lapar de media. Nou trouve ki, nou'nn deza abord li, se pou sa ki mo pe amenn ou lor sa terin la. Nou trouve ki souvan, ena enn serten koze ki dir bann kandida indepandan, nivo mediatik, zot pa gagn sa kantite vizibilite la konpare ar bann parti. Ki ou panse lor la, ou? E bon, li tris a dir, me mo vomie dir enn verite blesant e sinser ki enn mansonz ki pou fer mwa pas pou enn ipokrit. Ou kone, zour ki mo'nn al depoz mo kandidatir, e ti ena bann zournalis ki ena, e donk, sete mwa la premie personn ki rant dan le sant de vot, kouma nou dir, e mo dir, bann la inn dir mwa, ou mem la premie personn, mo tre kontan, mo dir, petet se enn mo zour de sans, se petet enn bon sign, e mo'nn gagn bann zournalis ki inn apros mwa, e pou fer bann interview, e kan zot inn poz mwa pou ki parti, kan mo'nn dir zot pou indepandan, e zot inn paret ki zot nepli interese pou pran mo interview. E a se moman, mo'nn desi, me mo'nn gard mwa bien kalm, zenn, parski mwa enn om de terin ki'nn pas dan tou sort kalite semin, e donk, mo'nn pran li sinp, me mo pa bliye selman. Et quel est votre message face caméra, a bann dimoun ki pe get video mintnan, ki pe trouve ki Jeffrey Chung, li pe poz kandida, Jeffrey Chung pe vinn avek enn nouvo program e li pe dir ki li kapav donn koudme pou sanz so rezion? Mwa, mo dir, e ziska prezan, mo pa ankor dir avek enn dimoun an partikilie, vot Jeffrey Chung, non. Lapersonn, mwa, mo dir, toute personne a une intelligence et un moment de réflexion. E donk, mwa, mo dir, vot enn dimoun ki'nn fer kiksoz, ki pe fer kiksoz e ki pou kapav fer kiksoz. e san oubliye, ou pe vot enn dimoun pou enn portvwa, e donk so lavwa bizin et antandi e non pa et bous kouzi. Ben voilà.